Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ la chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi pon teˇ nyi zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ miˬguiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ lo maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve bawˆ daꞈ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˇ chehˇ ve heh puiˉ hk'awꞈ, chaw awˬ meunˍ awˬ meunˍ hpaˆ te leh awˬ hk'e dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Hk'e pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo caˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hoˆ beh laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Noˉaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ awˬ yaˇ paˍ Sheˍmaˆ, Yaˍhpehˆ hoˆ beh piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve shehˆ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, ka naˆ 7 maˬ, mehˆ shiˍ hpaw la ve htaꞈ pa taw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yaꞈ taw la ve yoˬ. Yaꞈ taw jaˇ ve le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yaꞈ taw jaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ ca te taˉ lawˬ k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw yaꞈ taw leh, bon yehˬ lo maˇ laˬ ve, liꞈ hkawˇ maˇ k'a ve, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo hpaw toˇ chehˇ ve, shaˍ teˇ shaˍ leh vuiˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw maˇ awˬ ve venˇbaˆ a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ te ve, venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ lo laˬ tuˬ ve htaꞈ laˬ maˇ gaˬ ve le. Yaꞈ taw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ, iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na leh caˇ ve teˇ nyi htaˇ, mehˆ shiˍ hpaw la leh yaꞈ taw ve k'oˆ teˇ maˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ taw jaˇ ve awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ baˬ suhˆ cehˬ kaꞈ lo hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ uˉ peunˍ leh venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ ve yaꞈ taw ve htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo laˬ maˇ gaˬ ve hpaw vaꞈ toˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yaꞈ taw ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ taw ve htaꞈ beh tuˬ, yaꞈ taw ve htaꞈ beh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, maˉ nawˆ htaꞈ htaꞈ yuˬ leh, teˇ maˬ leh teˇ maˬ tawˇ nehˉ daꞈ leh, hteh du aˉ poꞈ te leh, yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ cha chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˉ nawˆ hpaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ k'ai goˇ k'ai leh paˆ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ piˇ leh, hpu shi mawˇ jeˬ piˇ leh, Daꞈ ve awˬ bon te piˇ leh, shu htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ leh, oˇ ve shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ponˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ te taˍ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, venˇbaˆ ponˬ ve maˇ heˆ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ, teˇ nyi le le maˇ nawˆ hpaꞈ tawˉ veuꞈ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, mvuhˇ cha chiˇ aˉ laˇ k'o hk'a peu-eˬ goˇ k'ai peuˬ leh, paˆ k'ai peuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ma ma uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'aˬ hk'e te gu piˇ ve le. To nuˇ to shaˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. To nuˇ to shaˉ teˇ hkeh suh ve, to nuˇ to shaˉ ve shaˍ guiˬ k'uˉ htaꞈ yuˬ leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ tawˇ feuˉ sheˍ htaˇ, hko hk'aw lo G'uiˬsha laˬ ve awˬ hk'aw htaꞈ g'a kaˇ la k'o, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ve, yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ ve, mawˬ maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ jaˇ ve yaꞈ taw jaˇ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma ma uiˍ le. To nuˇ to shaˉ teˇ hkeh htaꞈ dawˆ sheˍ leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ te leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ feuˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ ve yaꞈ taw tuˬ, Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve yoˬ. Hoˆ beh piˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ taw tuˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ-ehˍ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve k'oˆ loˬ le. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve kaꞈ k'oˆ loˬ, shu ve mawˇ hk'awˇ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ loˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'a hoˆ beh piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hoˆ beh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, nehˬ maˇ geh ca guiˇ la ve k'o, shu ve awˬ lawn k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ca hk'aiˉ ve shu awˬ tehˬ maˇ k'aꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ca hk'aiˉ ve, ca k'oˆ ve, ca beu ve chi hk'a peuˬ laˬ leh nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a kaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu shu htaꞈ taˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ piˇ. Choˬ kaꞈ ceh peu-eˬ ve law k'o, nawˬ lehˬ awˬ bon k'oˆ ve, shu htaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ ve, shu ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh ve awˬ guˬ k'uˉ htaꞈ yuˬ leh tawˇ feuˉ piˇ pa taw leh, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ beh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ ciˉ kaꞈ shu awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve, shu htaꞈ ca hk'aiˉ gaˇ ve, ca k'oˆ gaˇ ve, hk'aiˉ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ laˬ tuˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. မင်္ဂလာ cawˬ cawˇ ve htaꞈ အမင်္ဂလာ, awˬ bon g'a cawˇ ve htaꞈ hkeu ve awˬ bon htaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ tan, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi naˍ baꞈ nyiˇ maˬ, awˬ lonˉ ma naˍ baꞈ nyiˇ maˬ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ taw cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, awˬ to awˬ k'u nyi yaꞈ taw tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve yaꞈ taw tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a yonˍ cawˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ awˬ k'u nyi te leh hkanˍ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaꞈ taw ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ e ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ guˬ k'uˉ shaˍ guiˬ k'uˉ veuꞈ deh ve tawˇ feuˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ e ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, awˬ k'u nyi te hkanˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ ta yawˇ awˬ hk'oˆ lo yuˬ keu leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te ponˬ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, le, venˇbaˆ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ aˉ poꞈ a ve maˉ nawˆ hpaꞈ te leh veuꞈ htaˇ, kaˆ yaˇ teˇ g'aˇ gaˬ k'o g'aˇ hteꞈ kaˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, shaˍ guiˬ k'uˉ htaꞈ tawˇ feuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'awꞈ lehˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, luˬ chehˇ suh chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shaˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shaˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yaꞈ taw tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ g'a pfuhˇ, g'a k'awꞈ g'a hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo shaˍ guiˬ k'uˉ teˇ maˬ shaˍ to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh suh leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ tawˇ feuˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ to mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ k'ehˆ teh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ leh laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˬ ehˉ hk'e le te laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ e leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ la leh, venˇbaˆ awˬ taw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, k'awꞈ yuˬ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ taˍ ve k'oˆ ve chi hk'e leh, maꞈ caˉ toˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˍdenˍ hkuˇ tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi k'o ngaˬ veuꞈ hk'awꞈ tuˬ ve, ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca vuiˬ ve maˇ k'oˆ, ca te ve maˇ k'oˆ, maꞈ caˉ tehꞈ k'oˆ ve shaˍ yaˍ ng'oˍ oˇ ve piˇ taˍ peuˬ k'o, shu hk'aˬ ma vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a le. Nyi ma maꞈ caˉ toˆ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, nyi ma k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'oˆ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ tanˬ leh, maꞈ caˉ veuꞈ deh leh tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ g'a veuꞈ deh pa taw leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo คริสตใน Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi pa taw leh nawˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ veuꞈ deh ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ 4:27, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍjaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, a hk'e le pehˆ pehˆ maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, veuꞈ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ suhˍ oˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ suhˍ oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui moˬ naˆ hoꞈ loꞈ e cawˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve teˇ haˉ htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ teˇ yehˬ k'a yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ chi awˬ hk'e yehˬ miˉ hk'oˆ lo shehˍ ve, yehˬ miˉ jaˇ lo shehˍ ve, hk'e te leh, yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, naˍ buiˬ lonˉ gaˬ la leh yaˇ paˍ uiˍ ceˇ caꞈ uiˍ teˇ hpaˍ suh tuˬ awˬ pon, naˍ buiˬ lonˉ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hk'oˆ ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ nyi leh, mawˬ taˉ peuˬ k'o, awˬ na paˉ k'awꞈ cawˬ taˆ e leh, oˇ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ shehˍ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ uiˍ teˇ hpaˍ, ceˇ caꞈ uiˍ ve teˇ hpaˍ, awˉ lawˉ peu paw la ve teˇ hpaˍ, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ shehˍ taˍ ve, awˬ suhˍ sehˆ taˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo naˍ buiˬ maˇ loꞈ e. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ suhˆ hpu laˇ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ yuˬ leh suh tuˬ awˬ pon, moˬ naˆ hoꞈ geh tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ taw cawˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ k'u nyi te leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, duˇ tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ teˇ chiˉ maˇ heˆ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aˇ ve le. Moˬ naˆ hoꞈ loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ngaˬ hui awˬ pon hoˆ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, loꞈ e gaˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ ve ha k'aˉ, Yeˍsuˆ haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ guˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ pa taw lehˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a nyi, g'aˆ teˇ hpaˍ g'aˆ u htaꞈ u leh, yawˇ ve awˬ ma peuˬ ve tawˬ lawꞈ k'oˆ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ te leh, lehˬ hk'a dehꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ yeˇ hpehˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ jaˇ ve awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ beh piˇ ve, yaꞈ taw tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ laˇ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ hteˇ yaˇ cawˇ yaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ yaˇ hteˇ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ ve htawˇ hteˇ laˇ peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, le, maˉ nawˆ hpaꞈ tawˉ veuꞈ ve hk'e yaꞈ nyi baˬ taˍ yeˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh te chehˇ ve chaw k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a le. Yawˬ ehˉ ve awˬ guˬ k'uˉ htaꞈ veuꞈ deh ve hk'e, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve chi awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, le ngaˬ hui awˬ loˍ choˬ mvuhˇ tehꞈ k'oˆ ve le, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh laˇ ve, Aˍdanˍ ve Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˬ ehˉ ve awˬ guˬ k'uˉ te leh tawˇ feuˉ piˇ leh hoˆ beh piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ ve maˇ k'oˆ, shu k'oˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, cuˬ kaꞈ lo ceh peuˬ-e. Neh maˆ te caˉ te leh taˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ. Neh maˆ te caˉ te leh shu htaꞈ taˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ, taˇ k'awꞈ te shuˍ shaꞈ piˇ. Oˇ hk'e te k'o, shu ve yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ neh maˇ hui beh faˉ taˍ piˇ ve pa taw leh, awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve k'awˇ maˬ kaꞈ nehˉ nyi chi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh haw lawˉ k'oˍ hk'aw tawˆ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu-eˬ, a pehˉ meuˇ hko te leh, a pehˉ meuˇ cehˬ ti leh, a pehˉ meuˇ suhˍ htaꞈ yuˬ leh, suhˍ-piˆ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve tzuhˬ htaꞈ te dawˬ ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ, Noˉaꞈ geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'awˇ maˬ kaꞈ nehˉ nyi chi maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a mawˬ ve le. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ, nawˬ venˇbaˆ chi hk'e te law, oˇ hk'e te law k'oˆ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ maˇ te taˉ ve teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, haiˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ shu shiˍ ve laˇ leh laˬ htaˇ, chi ve ma lehˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e haˉ pui te leh g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ ve laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ-a ve, yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ k'o, shehˉ shiˍ chi g'ehˇ ve teˇ maˬ yuˬ tuˬ ve, mawꞈ pfuhˇ g'ehˇ ve yuˬ tuˬ ve kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve. Haˉ pui shiˍ yuˬ-a ve ceh kaꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ lonˉ tawˆ-e tawˆ-e tuˬ peuˬ leh hk'a peu-eˬ tawˆ-e peuˬ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ mui-a laˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ laˇ? Maˇ ciˍ yaˍ laˇ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ. Teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Dawˇ nyi mehˍ le. Nawˬ shu geh ca zaˉ ve nawˬ haˉ chaweh haˉ paˆ te, nawˬ venˇbaˆ te chehˇ ve hk'e tiˉ te chehˇ ve, nawˬ maˇ daꞈ ve maˇ kehˬ ve ca pa taw leh shu baˬ pehˍ tehꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peuˬ maˇ yaw mehˍ ve nyi paˍ-oˬ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ hpeuꞈ taw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te. Chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ ciˍ yaˍ. Teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ve shu ve venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve k'awˇ maˬ ka naˆ 20 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Haˍmaˆ Noˉaꞈ chi hk'e pehˉ meuˇ g'uiˬ te dawˬ leh te bvuhˆ jaˇ-e leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a peuˬ hteˆ baˬ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, awˬ k'u nyi zaꞈ ve, awˬ k'u nyi zaꞈ ve Noˉaꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Haˍmaˆ ca mawˬ-e ve. Haˍmaˆ mawˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ maˇ beh faˉ yawˇ. Maˇ beh faˉ taˇ leh k'awꞈ tawˆ la leh, awˬ viˉ paˍ Sheˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ nehˉ ve awˬ pa ca nyi, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ-e te leh, awˬ k'u nyi te zaꞈ ve, yaꞈ taw hkawˇ maˇ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ hto piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Yawˇ awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ shu aꞈ kaꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ. Yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ. Hk'e te leh, awˬ nyi paˍ Haˍmaˆ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ paˉ yuˬ ve leh, yawˇ awˬ pa tzuhˬ bvuhˆ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ leh zuhꞈ taˍ kuiˬ lo, hk'awꞈ nawˉ paˉ hpawˇ lo jiˆ k'oꞈ-e leh, yawˇ ve awˬ pa hkui sheh htaꞈ mawˬ ve, yawˇ ve awˬ pa ve hkui tcuhˉ k'o a mawˬ peuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ beh piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ nyi mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo jiˆ k'oꞈ-e jiˆ k'oꞈ-e leh, yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ pa ve hkui sheh htaꞈ mawˬ leh hkui tcuhˉ k'o a mawˬ laˇ k'o, awˬ na paˉ lo aˉ poꞈ lonˉ te leh beh faˉ taˉ piˇ ve. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le. Noˉaꞈ k'awꞈ nawˇ la htaˇ, nawˇ la ve ceh shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ piˇ kaꞈ shiˍ ve. Noˉaꞈ shiˍ ve, maˇ k'oˆ piˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ ve yaˇ, Hkaˍnanˍ ve awˬ pa leh Haˍmaˆ, nawˬ lehˬ, nyi mehˍ le, nawˬ ve awˬ viˉ paˍ Sheˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ ce. Awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ maˇ beh faˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mawꞈ k'aw peh leh ca k'oˆ toˇ-e ve. Hk'e k'o, Yaˍhpehˆ leh Sheˍmaˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ maˇ nyi haˆ ve pa taw leh, yuˬ beh piˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ pa chi hk'e te chehˇ ve, zaꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ-o ve, shu aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ-o ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Sheˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ bon g'a ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve mehˍ le. Awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi maˆ geh lo gaˬ la htaˇ, oˇ ve hpaˇ chi hk'e te ve, oˇ ve hpaˇ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ, oˇ hk'e te chehˇ ve ceˇ ca k'oˆ la k'o, oˇ kaˬ lo ceh peuˬ-e, nawˬ taˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ. Nawˬ lehˬ k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai k'o, awˬ bon g'a cawˇ ve awˬ bon maˇ g'a leh, hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Le, awˬ bon g'a cawˇ ve, awˬ bon peꞈ laˇ gaˇ leh shu nawˬ htaꞈ ca k'oˆ maˍ laˇ ve le. Oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ, oˇ ve ma teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve, yawˇ chi hk'e te mawˬ ve, chi hk'e shiˍ-a ve ca k'oˆ la k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh na taˍ peuˬ k'o, oˇ kaˬ lo ceh baˬ-e. Teˇ g'aˇ hehꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ. Nawˬ leh k'awꞈ caˉ k'oˆ peuˬ k'o, teˇ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ ve kaꞈ, aˆ mehˍ gaˬ la hkeu ve awˬ bon nawˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ tuˬ ve. Chi pa taw leh, shu ve awˬ lawn ca beu ca hk'aiˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaꞈ taw tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ la ponˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ shiˍ la peuˬ k'o, shu awˬ lawn maˇ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a kaˇ leh g'a mawˬ ve htawˇ, neˇ aˉ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ tawˆ tuˬ ve chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Maˇ k'oˆ tawˆ k'o daꞈ jaˇ ve lawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Aˬ ma htaꞈ pa taw leh k'o, Haˍmaˆ chi yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maˇ beh faˉ taˉ piˇ ve htawˇ, maˇ k'oˆ hk'e k'o, yawˇ shu ceˬ g'a te tuˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o, Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi sheh g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh, a shu teˇ paˉ awˬ hk'e leh taˆ shehˆ maˬ tiˉ cawˬ ve, Aˍshaˆ taˆ, Aˍfaˍriˆkaˆ taˆ, Uˇyawˇpaˆ taˆ k'o taˆ shehˆ maˬ tiˉ cawˬ ve. Oˇ ve taˆ shehˆ maˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi chi ve sheh g'aˇ, Sheˍmaˆ awˬ hk'e leh Aˍshaˆ taˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, Haˍmaˆ awˬ hk'e leh Aˍfraˍniˆkaˆ taˆ awˬ hk'aw lo k'ai ve, yaꞈ hpehˇ awˬ hk'e leh Uˉyawˇpaˆ taˆ awˬ hk'aw lo k'ai ve. Hk'e k'o Uˉyawˇpaˆ taˆ k'oˆ ve Yuˇloˍ k'oˆ ve chi teˇ hkawꞈ paw sha jaˇ le. Paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ. Hk'e naˉ ve Aˍshaˆ Aˍsiˍyaˍ kaꞈ paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍfraˍniˆkaˆ chi awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ ve yaˇ paˍ Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Noˉaꞈ hkeuꞈ taˍ ve pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaˇ, shu vuiˬ vuiˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ shu ceˬ g'a te ve, oˇ htaˇ shaˍ kehˍ maˇ taw laˇ chaw g'a taˆ toˇ ve nuˇ law g'awˬ ci piˇ ve, chaw naˆ kaˆ paˍ liˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ shu ceˬ teˇ g'aˇ te ve. Hk'e k'o, Haˍmaˆ htaꞈ awˬ pa Noˉaꞈ hkeu piˇ-aˉ ve pa taw leh, naˍ beuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Aˍfraˍniˆkaˆ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. A sho-eˬ htaˇ ve g'aˆ tawˆ ve k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ g'aˆ tawˆ ve k'oˆ ve chaw mawˇ co-e htaˇ, Aˍfraˍniˆkaˆ awˬ tawˆ la leh hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, chi ve a nyi hk'awꞈ oˇ htaˇ, Loˆ-e k'oˆ ve kaꞈ Aˍfraˍniˆkaˆ awˬ tawˆ la ve. Hk'e k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hpoꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ Aˍfraˍniˆkaˆ lo tawˆ la ve. Iˍshoˍboˍlaˍ k'oˆ ve kaꞈ Aˍfraˍniˆkaˆ lo tawˆ la ve. Chi pa taw leh, Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ hkeu taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tuꞈ hkanˍ ve, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a dawˬ ve, naˉ mvuhˇmiˬ k'o iˉ kaˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve iˉ kaˆ uiˍ ve, Aˍfraˍniˆkaˆ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ kaꞈ haˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e taw taw hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, chi teˇ hkui htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ la leh a ciˉ hkeh la ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma ve pa taw leh k'o, awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ maˇ beh faˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ hkeun piˇ leh, Yaˍhpehˆ leh Sheˍmaˆ ve awˬ ceˬ htaꞈ g'a te ve hk'e, Aˍshaˆ taˆ leh Uˉyawˇpaˆ taˆ ve awˬ ceˬ g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ law k'o, shu ve awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui faˉ piˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'oˆ puiˉ-a le. Shu yaˇ co-e k'o, shu yaˇ k'o, a ciˉ haiˬ a k'o, coˬ te oˇ te a k'o, dawˆ pehˍ shiˍ yaˇ. Awˬ pa awˬ meh kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve chi hk'e ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ awˬ bon aˉ cawˬ k'oˆ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, deˇ lehˬ deˇ maˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve teˇ caꞈ naꞈ gaˬ k'o, awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e ha k'aˉ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ, a shu ve yaˇ miˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ a laˇ kaꞈ suh tuˬ ve teˇ ceuˬ aꞈ k'o, nehˉ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ haꞈ maˇ suh tcuh gaˇ le, maˇ haꞈ g'awˇ tcuh gaˇ. Oˇ hk'e le yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh haꞈ pehnˇ ve, mvuhˇ naw ma leh iˉ kaˆ hk'a shuˍ ehˍ naˉ jaˇ ve, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ k'ehˬ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, yawˇ ve ceˇ zuˇ dawˬ, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hawˉ lo nehˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ ve awˬ lawn, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ daꞈ ve awˬ lawn, chaꞈ chiˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, choˬ kaˬ lo ceh g'a kaˇ k'o, choˬ kaˬ lo ceh peu-eˬ. Oˇ paˇ lo k'awꞈ k'oˆ k'ai k'o, nehˬ maˇ hui maˇ caˆ daꞈ daꞈ ve kaꞈ, hkeu ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve law tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, shu ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ piˇ g'a ve, shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ g'a ve, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ faˉ taˍ piˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˆ caˍ awˬ tuˬ tuˬ la leh, suhˆ caˍ hawˆ caˍ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ, awˬ paˇ awˬ ku lo suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ nawˆ caˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nawˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ lo chehˇ-oˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ maˇ haꞈ bawˆ-oˬ, bawˆ daꞈ-oˬ le. Iˍshoˍboˍlaˍ haꞈ k'aꞈ bawˆ-oˬ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'aꞈ bawˆ keu, Eˇlaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ bawˆ tuˬ awˬ hk'aˇ te chehˇ-oˬ. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ ku ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ ku ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chaw, awˬ paˇ awˬ ku mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ te chehˇ-oˬ. Bawˆ k'aꞈ bawˆ chehˇ-oˬ g'aˇ hteꞈ, neˉ hk'awꞈ paˉ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ-e tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo chehˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yeˍsuˆ lehˬ baˬ taˍ hpaˍ shaˍ maˇ te-a laˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. le, hpaˍ shaˍ maˇ te-a laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh nawˬ ve leh ngaˬ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve paˍ htaˇ, aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ, hpawehˇ chaw aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ uiˍ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ceh tiˉ uiˍ ve, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'e Yeˍsuˆ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ oˉ k'oˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ maˍ piˇ shehˆ piˇ paˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te paˍ ceh hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ haꞈ yuˬ ve, maˇ maˍ tcuh ve k'oˆ ve, hk'aˬ nyi hk'a biˇ tawˆ la poˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a biˇ tawˆ la poˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ a. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ca maˍ piˇ tuˬ ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o, nawˬ ve hkui taw k'aw awˬ hawˉ ve jeꞈ meu-e, oˇ kaˬ lo hta shiˆ leh awˬ hk'e shiˆ baˬ hk'a taˆ, suhˉ jehˬ ve teˇ nyi k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ aꞈ kehˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw shaˍ laꞈ la leh bon hkawˇ ca maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ tcuhˆ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ cawˇ k'o yawˇ aꞈ k'awꞈ maˍ piˇ. Nawˬ chi teˇ hk'aˇ maˇ cawˇ law k'oˆ leh, Liꞈ hpu tehˆ tehˆ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ yuˬ leh, chi teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ leh maˍ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ tuˬ, shu ve hkui sha hawˉ ve jeꞈ meu maˇ g'a suhˆ baˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 25 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ a veuˬ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ hkawˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ law k'o ma. Maˇ ve k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve leh haiˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve law k'o ma. Haiˬ ve k'oˆ a law k'o ma. Chi pa taw leh cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, aˬ ma pa taw leh haiˬ ve k'oˆ ve le, aˬ ma pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ, yaˇ miˇ haˉ teˇ k'o 10 g'aˇ yoˬ. Kawˆ faiˇ kaꞈ 10 maˬ yoˬ. Kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ k'aꞈ keu a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw haˉ paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ la naˍ maˇ shiˍ leh, law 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 leh hk'a peu-eˬ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a shiˍ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ gaˬ leh chaw haˉ paˍ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, kuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shin teˆ hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ, naˍ manˇ awˬ leuˉ yuˬ laˇ leh naˍ manˇ k'awꞈ cawˬ keu leh, kawˆ faiˇ k'awꞈ hteꞈ tuˉ leh, hkehˉ caˇ kuiˬ lo loꞈ e ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui ve awˬ chawˇ ngaˇ g'aˇ awˬ hpaˇ-oˬ, ngaˬ hui ve naˍ manˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˍ manˇ a ciˉ peꞈ hk'a naˍ manˇ keu hk'a, ngaˬ hui geh naˍ manˇ maˇ cawˬ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ lawꞈ ve, tcuh hk'aw ca k'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yuˇ tcuh hk'aw k'ai hk'awꞈ nawˉ, chaw haˉ paˍ laˬ leh teˇ pawˆ tiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh, loꞈ e leh hkehˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh yehˬ miˉ htaꞈ ca htawˆ la htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hk'aˇ 10 g'aˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 g'aˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ chi awˬ naˍ manˇ suh la yuˬ ve ceˇ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ ve, naˍ manˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve. Aˬ ma pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo pehˬ daꞈ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ 10 g'aˇ kawˆ faiˇ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ ve k'o, naˍ baꞈ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ peuˬ k'o, shaˆ meuˆ ve maˇ te, mawˉ nyi ve maˇ te, hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu, Laˇ huˍ yaˇ maˇ nawˆ, aˉ moˍ k'oˍ shiˍ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ maˇ yonˍ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpaꞈ liꞈ bvuhꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh, shaˆ te neˇ te ve chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htawˇ, ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o, ha ca hk'o ve, shu hpehˇ keu laˇ ve haˉ taw k'o ca geuꞈ e ve, Hkriꞈ yaˇ te ve mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te leh laꞈ sheh hkui sheh hte k'o ca meuˆ e ve, ca meuˆ caˇ e ve, chi hk'a peu-eˬ ve chaw neˇ haiˬ ve kanˉ. Chi pa taw leh chaw haˉ paˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ, yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chaw nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ hui k'aꞈ dawˇ a nyi. Nawˬ heuˆ cawˇ ve yaˇ miˇ haˉ, nawˬ heuˆ cawˇ ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shu htaꞈ k'aꞈ maˆ shaˍ k'oˆ k'o, nawˬ heuˆ a heˉ laˇ. Dawˇ nyi mehˍ leh yeuˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ yoˬ, nawˬ htaꞈ heuˆ laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ te-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'aꞈ k'awꞈ maˆ shaˍ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ heuˆ oˇ ve htaꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a shuˍ, yaˇ miˇ k'ai hk'a shuˍ yoˬ maˇ heuˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ awˬ chaw haˉ paˍ, nawˬ leh ngaˬ hui maˬ ka tiꞈ te-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve ka tiꞈ te-a ve yoˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ neˇ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˍ te ve k'oˆ ve shaˆ meuˆ ve chaw, shaˆ meuˆ ve, mawˉ te nyi ve, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi neˇ haiˬ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˍ te ve chi pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ heuˆ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ htaˇ maˇ gaˬ. Taˆ e maˇ g'a mehˍ, maˇ shiˍ hk'awꞈ laˇ g'a mehˍ nawˬ htaꞈ baˬ laˇ ve yoˬ miˬguiˬ hk'oˆ. A ma htaꞈ pa taw le, nawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˍ te chehˇ ve law. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o nawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ ca pui toˇ chehˇ ve yoˬ. Ca mawˉ nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Ca geuꞈ toˇ chehˇ ve yoˬ. Shaˉ ca meuˆ toˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi dawˇ hpfuhˆ loˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Taˇ te-o. Maˇ te k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chehˇ htaˇ nawˬ chi teˇ hkui haˆ dawˇ hpfuhˆ k'o ponˬ shawˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ heˆ k'o maˇ g'a tehˬ tehˬ ve mehˍ chi teˇ hpaˍ. Neˇ haiˬ k'aꞈ cuˇ a, Yeˍsuˆ k'aꞈ cuˇ a k'o chi maˇ g'a tehˬ tehˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ maˇ g'a k'ai mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi taˆ e ve hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kaꞈ naˍ baꞈ hkawꞈ a hkawꞈ chi hkawꞈ maˇ hkanˍ pfuhˇ leh, k'awꞈ peˍ dawˆ pehˍ laˇ tiˉ k'o, k'awꞈ peˍ dawˆ pehˍ ve a k'awꞈ peˍ tawˆ pehˍ ve a hkanˍ yuˬ tiˉ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˇ la gaˬ tuˬ sheˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ a yeˇ uiˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ paˇ neˇ yoˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ la awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo AD 36 htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve, April ha pa htaˇ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ 40 nyi chehˇ k'o, May ha pa peuˬ la hpawˇ cawˇ e ve June ha pa cawˇ e naˍ, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve, 10 nyi biˇ caˇ daꞈ deh kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi, oˇ ve teˇ nyi a shawˍ k'o, AD 36 a shawˍ leh oˇ ve teˇ nyi a shawˍ ve, ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ laˇ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co e, oˇ teˇ nyi Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve koˇ caˉ lo Peˍteˍroˆ bon maˍ leh chaw 3000 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, oˇ teˇ nyi taˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi chaw 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve oˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw te ve oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'e, ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ laˇ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co e k'oˆ lo teˇ nyi a shawˍ ve. Hk'e te leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh shu k'oˆ tawˆ la ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve k'o teˇ nyi taˍ cawˬ la ve. Chi pa taw oˇ ve teˇ nyi a shawˍ k'o, AD 36 a shawˍ k'o, 2036 gaˬ htaˇ hehꞈ, ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ laˇ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co e 2000 hk'awꞈ biˇ ve mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ g'a. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ oˇ paˇ te leh Noˉaꞈ co htaˇ kaꞈ 2000 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve. Noˉaꞈ co te leh cuˬ BC leh AD k'awꞈ hkawehˇ htaˇ kaꞈ 2000 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˬ paˉ k'awꞈ taˆ la ve 2023 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Teˇ ceuˬ maˇ pa sheˍ, maˇ peˍ la sheˍ, peˍ la paˇ neˇ yoˬ. A ma le awˬ yanˇ ciˉ maˇ gaˬ sheˍ. 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ laˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ kaˬ tuˬ ve teˇ nyi te leh, ceˇ zuˇ dawˬ kaˬ laˇ 2030 hk'awꞈ htaꞈ 2000 hk'awꞈ hk'a biˇ k'ai ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh shawˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hpaˍ ပညာရှင် teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui mvuhˇ naw ma lo ce la taˍ ve awˬ mui tehˆ teˇ hpaˍ ce la chehˇ ve, awˬ diˬ awˬ diˬ ce la chehˇ ve, 2029 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ce teꞈ la tuˬ ve, ce teꞈ la ve k'oˆ ve chaw, teˇ kaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ ca ce teꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o oˇ ve ce teꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ la htaˇ gaˬ k'o hk'e leh, 30 cawehˬ cawˬ ve k'aꞈ cawˬ tuˬ ve, teˇ cawehˬ nyiˇ cawehˬ ve k'aꞈ cawˬ tuˬ ve, 10 cawehˬ awˇ ngaˇ cawehˬ ve k'aꞈ cawˬ tuˬ ve, vaˇ shiˍ ce la hk'e ce la tuˬ ve, chi beuꞈ k'aꞈ ce la chehˇ-oˬ ve, 2029 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ce la tuˬ ve. Hk'e k'o 2029 hk'awꞈ taˍ ce la leh 30 hk'awꞈ, 31, 32, 33, 30 hk'awꞈ, hk'awꞈ hk'a gaˬ ce la tuˬ ve ceˇ. Tehˆ a ve hk'a peuˬ tehˆ g'a peuˬ ve. Hk'e k'o 30 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ce la k'o, beˇ daꞈ jiˇ kaˬ laˇ suhˍ hk'awꞈ chi hk'a caweh k'ai ve yoˬ ve. Teˇ hk'awꞈ k'o, teˇ hk'awꞈ k'o, muꞈ hk'u teˇ maˬ teˇ maˬ kawˆ teˇ maˬ tawˇ maˬ te leh hpehˇ keu laˇ ve, Shaˉ chu tawˆ ve teˇ ceuˬ iˉ kaˆ awˬ suhˍ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ suhˍ hk'awꞈ ve suhˍ ceuˬ hpehˇ laˇ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve keu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kiˇ yuˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ g'aˇ ve chaw hk'a biˇ, chaw hk'a peu-eˬ maˇ maˇ hk'a peu-eˬ suh k'ai tuˬ ve, maˇ suh peuˬ ve a ciˉ ciˉ tiˉ cawˬ tuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ hk'oˆ lo taˆ e leh, pawˆ ceh haˉ hpawˇ ngaˬ ceh te laˆ ceh te laˆ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw cawˬ le. Haˉ pui sheˍ-oˬ, haˉ hpawˇ ngaˬ ceh te laˆ ngaˬ suh gaˇ jaˇ. Ngaˬ ha pa suh tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˉ hpawˇ ngaˬ paˆ teꞈ leh ceh suh laˇ-oˆ, miˬ hiˆ laˇ leh paˆ teꞈ leh ceh suh laˇ-oˆ, teˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ tuˬ ve chaw yaˇ. A ma pa taw leh haˉ hpawˇ ca k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi shu paw sha ve mvuhˇmiˬ, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ veh poˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ lo loꞈ e leh, chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ gu leh, aˉ saˆ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ le, chehˇ kuiˬ gu leh, haˉ pui k'oˍ hk'aw lo hpaw loꞈ e tuˬ ve, suhˍ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ caˇ tuˬ ve gu tuˬ ve, 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'a biˇ g'awˆ keu leh 10 hk'awꞈ poˬ htaˇ k'a gaˬ haˉ hpawˇ tawˆ la tuˬ ve, beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˆ suhˍ hk'awꞈ poˬ tuˬ ve awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ lonˉ haˉ hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ. Haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e tuˬ ve sha hteˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ gu chehˇ poˬ. Hk'e k'o, 229 hk'awꞈ gaˬ k'o loꞈ e tuˬ ve, 30 hk'awꞈ taˍ leh oˇ paˇ awˬ 30 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ ပညာရှင် teˇ hpaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi ve htaꞈ mawˬ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te leh, yehˬ te chehˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ gu leh te chehˇ taˍ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ paˇ ve maˇ k'oˆ, htaiˇ paˇ ve maˇ k'oˆ, awˉ k'aꞈ nuˇ ca mehˉ k'o mawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shaˆ meuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ moꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpfuhꞈ paw bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ hpaˍ, taˇ yonˍ, taˇ hpehꞈ piˇ maˇ heˆ le, oˇ hk'e maˇ heˆ. Chi pa taw leh maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o, Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o, neˇ ve hpui lawˇ haꞈ mui caˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ haꞈ haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te. Piˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ဗုဒ္ဓဘာသာ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ kuˇ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ haꞈ te ve yoˬ chi kaꞈ. Hk'e k'o, neˇ maˇ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve, chi kaꞈ neˇ te ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ jaˇ ve mehˍ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ jaˇ ve mehˍ. Maˇ yaꞈ mehˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ jaˇ mehˍ. Chi pa taw leh neˇ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, Yeˍsuˆ maˇ heuˆ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi htaˇ nawˬ g'a te taˍ peuˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ hpeuꞈ baˬ k'ehˆ baˬ taˉ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai k'o, shaˆ meuˆ ve teˇ ceuˬ maˇ te-oˬ. Hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ maˇ te-oˬ le. Aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve kaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ le. G'uiˬsha chi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ tawˆ la leh paw la ve k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ la tuˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh Eˇvaꞈ htaꞈ jeˬ piˇ ve, iˉ shiˍ chi taˇ caˇ mehˆ caˇ, caˇ k'o G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve, hk'e k'o G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh tawˆ la tcuh ve htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve k'o, chi neˇ tawˇ hkawˇ yaw chehˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Nyi maˇ yaw guiˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le chi ve. Laˇ huˍ yaˇ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve chi nyi maˇ yaw guiˇ tuˬ maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh lo tawˆ la ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ geh lo tawˆ la ve neˇ hkawˇ k'awꞈ yaw leh aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ mehˍ. Chi neˇ hkawˇ yaw chehˇ ve mehˍ. Nawˬ yaw kaꞈ neˇ hkawˇ yaw ve yoˬ mehˍ. Neˇ nawˬ htaꞈ yaw tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ aˉ moˍ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpfuhꞈ paw bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Chi kaꞈ G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ laˇ k'o haˉ pui baˆ hk'oˆ bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e k'o G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ k'oˆ k'oˆ ve, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ yaw heˆ leh, G'uiˬsha chaw iˉ shiˍ awˬ k'aw ji ve taˇ caˇ, caˇ k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve, neˇ haiˬ awˬ teˇ chiˉ maˇ heˆ a, maˇ keh a, caˇ caˇ ve k'o mehˆ shiˍ mawˬ la ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi neˇ maˇ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ moˍ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ chehˇ leh, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ leh, awˬ hpfuhꞈ paw bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ leh liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ oˇ k'a chehˇ la k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ chi ve. Beuꞈ tuˬ k'o maˇ loˍ mehˍ hteˇ ve mehˍ le chi. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi leh hteˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ beuꞈ guiˇ tuˬ k'o maˇ loˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve ca shiˍ hk'awꞈ la ve a g'aꞈ mi gaˇ k'o, maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ma mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o 10 g'aˇ ve ngaˇ g'aˇ baˬ ve, ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ k'ai tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi shu bon lawˬ leh awˬ ha hpu g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ te taˇ k'oˆ guiˇ. Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve chi awˬ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ ve mehˍ liꞈ hpu hk'aw. Hk'e k'o shu Awˬ ha hpu g'a leh tawˆ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ teˇ shawˉ kaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh tawˆ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ tawˆ la ve cawˬ ve. Tcuh yaˇ hui ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te a ve cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˇ ve awˬ hk'oˆ shu yehˇ paˍ haꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taweh k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ haꞈ nyi maˇ ca hk'aiˉ ca beu k'o, nawˬ Awˬ ha hpu htaꞈ beu yaꞈ ve, nawˬ ha hpu htaꞈ hk'aiˉ ve, nawˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Aˍnaˍniˆ leh Saˍfiˉlaꞈ nyi Peˍtruˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la htaˇ, nawˬ huiˉ maˬ g'aw ve miˬguiˬ chi hk'e maˇ heˆ yoˬ laˇ k'oˆ leh, Aˍnaˍniˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve pa taw, Aˍnaˍniˆ paiˍ leh suh ve, Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve, Peˍtruˆ Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve law. Aˍnaˍniˆ Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ leh suh ve, awˬ miˇ ma Saˍfiˉlaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve, nawˬ huiˉ maˬ ve mawˇ meh hk'e ma tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ ve, yoˬ hk'e ma tiˉ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh Saˍtanˍ kanˉ te tcuh ve le. Nawˬ hpawˇ mawˇ duˇ tuˬ ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˬ miˉ hk'aw gaˬ-oˬ. Nawˬ htaꞈ k'aꞈ taˆ leh duˇ tuˬ tuˬ teˇ hk'e tiˉ suh leh duˇ tuˬ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve mehˍ chi ve. Chi pa taw leh bon maˍ paˍ saˍ laꞈ shu Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ g'a ve haꞈ, naꞈ mvuhˇ naꞈ taweh taˇ k'oˆ mehˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ dawˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Doctor bawehˆ g'a leh, PhD bawehˆ g'a leh, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ leh cheuˬ jaˇ dawˇ ve haꞈ taˍ uiˍ ve hk'e le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw leuˉ leh taˍ uiˍ tuˬ loˍ a mehˍ. Aˬ ma pa taw le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve htaˇ hehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ lawˬ yuˬ, oˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ taˇ tawˆ-e k'oˆ a ve mehˍ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a peuˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ k'oˆ. Shu Awˬ ha hpu g'a ve awˬ tehˬ maˇ cawˇ-e law k'o, nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, shu ve venˇbaˆ htaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve yaꞈ taw kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hoˆ beh piˇ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ guˬ k'oˉ htaꞈ tawˇ feuˉ piˇ leh, yaꞈ taw tuˬ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ beh piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaꞈ taw tuˬ mawˇ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo awˬ k'u nyi te leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh laˇ ve, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, maˇ hteˇ cawˇ ve htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ cawˇ la ve awˬ bon g'a ve, Seˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ beh piˇ ve pa taw leh, yawˇ hui ve teˇ co-e awˬ yaˇ awˬ duˬ taˍ leh, paw sha ve Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ, Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ paw sha ve k'aꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'aꞈ shiˍ la ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ la ve, Haˍmaˆ awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ maˇ beh piˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le, maˇ awˬ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ leh shu ca k'oˆ la ve maˇ k'oˆ, tuˬ kaꞈ lo ceh peuˬ heˍ piˇ. Seˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ awˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ hoˆ beh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ maˇ yaw-oˬ, shu aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon g'a ve, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui shu ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ hui beh faˉ taˍ piˇ ve lehˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shi hk'awꞈ la htaˇ, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˬ daꞈ piˇ-a veuˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.